Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissani timersortarfimminngaanniit futsalimi unammisaqattaarneq KNI Cup malinnaaffigalugu ullumikkut unammineq kingulliusoq aallartilluinnalersoq maanna piareeqqippugut. Unammisuusussat tassaapput uani unamminermi qasersunik kiateqartussat Qaanaaq Sportsklub, QSC, taakku unammissavaat. Nagdlunguup utoqqasaartai qorsorpaluttunik kiatillit taakkua QSC-p arsartui. Tassani Erik Qangaaq uani unamminermi målimiittuutinneqarniannguatsiarpoq. Tassa ugguataasumik unamminermi siullermi målimiittorisaat annernikuummat aamma Peter Suersaq unamminermi peqataatinneqarpoq. Uani allagartamik takutsiakkatsinni aqutsisuusutut allassimagaluartoq aajuku Nagdlunguarmiut utoqqasaartaasa arsartui taakku ullumi siusinnerusukkut unammigamik arsartut arlallit amigaatigereerlugit soorlu Søren Kreutzmann ullumi takunngilarput, maanna tassa QSC-mut unamminissami peqataassaaq, taamatuttaaq Jonas Fleischer aamma peqataassalluni piareersimavoq. Aajukualu unamminermi uani aqutsisuusussat Frederik Sandgren aamma Malakias Jakobsen. Ungataani aqutsisooqataassaaq. Una unammineq. John Møller. Aqutsisooqataassaaq. Una unammineq pissanganarluinnarpoq. Eqqoriaruminaapput kikkut ajugaasinnaassanersut. Nagdlunguakkut utoqqasaat misilittagartuujupput, taamaakkaluartoq sukkasuujunatik. Illuatungaanili Qaanaakkut nutaarpaaluupput misilittagartuallaaratik ingammik unammisaqattaarnernik. Taamaakkaluartoq aamma måleriallaqqissortaqarput. Taamaattumik pissanganarpoq kikkut ajugaasinnaassanersut. Tassa tamarmik ataasiarlutik ullumi unammereernikuupput Qaanaaq Sportsklubip unammisaqattaarnerit aallartinneranni. Ajugaanerat siulleq ullumi pivoq I-69 hold 2-imit 10-4-mik ajugaagamik. Ullumilu aamma siusinnerusukkut Nagdlunguup utoqqasaartai unamminikuupput. Nagdlunguup utoqqasaartai tassa Nagdlunguup hold 2-inut 2-4-mik ajorsarnikuupput. Peter Suersaq nummer 1-imik kiatilik maannakkut isersimaqqaartinneqartunut ilaavoq. Tassa inissinniunnerit aqagu pisussaapput, pointitigut inissisimanerit najoqqutaraluit, taamaattumik uuma unamminerup qanoq naammassineqarumaarnissaa, aqagu kikkut kikkunnut unammiumaarnissaannut aalajangiisooqataasorujussuusussaavoq. Qaanaarmiut siulliullutik arsamik aallartitsipput, Qillaq Christiansen Dennis Nielsenimut. Aleqatsiarsatoraana maannakkut nummer 3-mik kiatilik tunniussereersoq. Tunniuteriarneqartoq tunoqqullugu pimmat, taamaalillutik Nagdlunguup utoqqasaartai sinatungaaninngaanniit aallartitsisussanngorput. Ullumi arsarnermi takuagut pisariaqanngitsumik arpasaqattaarnaveersaarlutik Nagdlunguup utoqqasaartai arsartut, takussavarput uani unamminermi taanna periuseq aamma atoqqinniarneraat. Arsap tunioraanerani sukkassusaa aqussinnaasartik. Tassa. Taanna atorniarsarivaat. Sinatungaaninngaanniit Paul Gustav Olsen arsamik aallartitsivoq. Tamarmik nalunngilaat ajugaasariaqarlutik. Uku aqagu unamminissat ingerlaqqiffiginiarunikkit taamaattumik Nagdlunguaq utoqqasaat ullumikkut ajugaasariaqarput aammalu aqagu N-48 hold etsinut aamma ajugaasariaqarlutik finalimut angutissagunik. Ataasiaannaq ajorsarnikuupput kisianni taamaakkaluartoq aamma Qaanaakkut ataasiaq ajugaanikuupput. Taamaalillutik suli aamma chanceqarlutik bronzennanniunnermut peqataanissaminnut. Arsaq aaneqaqqaarmat nalunaaqutaq qulinngitillatsiarneqareersoq maannakkut unammineq unioqqissinnaanngorpoq. Dennis Nielsen isertitseraluarpoq. Teqeqquaninngaanniit maannakkut aallartitsissapput. Målip saneraanut tutsiinnarlugu attoqqillanneqarsimammat suli aamma teqeqquaninngaanniit aallartitseqqissapput. Tassa ilimanarluarpoq Nagdlunguup hold etsi aqagu unnukkut finalimi unammisuujumaartut. Dennis Nielsen isertitseriarlualaavikkaluarpoq. Nagdlunguup utoqqasaartaasa målimiittuata Axel Siegstadip angumeeqqaraa. Axel Siegstad. Qillaq Christiansen. Peter Suersaq periarfissarsiorpoq. Tassa Peter Suersaq aamma nerinnalaartunnguugaluarluni kisianni aalassarittarpoq aamma arriitsuunani. Suu aammalu arsamik aqutsillaqqittarluni ullumi siusinnerusumi I-69 hold to-inut unamminermi takuarput. Imminut kaajallallunilusooq arsamik ingerlatsisoq. Suu. Peter Suersaq periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Olsen. Attoriangajaavippa. Minutsit pingasut ingerlareerput, Anders Kortsen siumoorivoq. Iluatsinngikkaat Qaissi arsamik aallarusseqqippoq aamma. Tassa isimmissu. Måleriallaqqittorsuuvoq. Assut måli toqqarlu aana arriillisinnera takussavarput. Målimiittuusup Axel Siegstadip assereeraa maannakkut Qaanaaq Sportsklub arsamik ingerlatseqqilerpoq. Ullumi unamminermi siullermi målit uniuanerugamigit maanna Nagdlunguup utoqqasaartaanut unamminerminni iserteriagaat siulliit målip tungaanut toqqaarsisorujussuupput. Dennis Nielsen ippassaq unamminermi siullermi målit toqqaartaqattaartorujussuullugit isertitseriaqattaarpoq. Nagdlunguup utoqqasaartaasa maannakkut arsaq tigugaluarpaat. Kisiannili Paul Gustav Olsen sakanneqarnermi kingorna aarngalinnguatsiarpoq. Qillaq Christiansen sillimanngitsuutsiarpoq qanoq inissisimasoqarneranik. Målimiittuusup aaqqanngitsua avalassimasut kiataasa qalipaataanut eqqaanarmat taamaattumik dommerimit piumaffigineqarpoq. Allamik qalipaatilimmik atisisariaqartoq. Aamma paarlatsissamaatit atisaasa qalipaateqataat. Atigalluinnarpaa sungaartuusariaqarpoq. Tassa taamaattoq aamma illuatungaani målimiittuusup kiataat qalipaateqatigigaluarpaa kisianni. Suu. Periarfissakilaarami kiatit qalipaataat qanoq ittoq atorsinnaaneranut. Suulut utoqqasaanni arsaqataavoq. Aamma immaqa aamma qeersaarnerpaavoq ukunani unammisut. Tassa Søren Kreutzmann normu seksimi kiatilik aamma kiatip normua taanna inuttaata ataqqilluinnartuunnguatsiarpaa. Suu. Tassa seeqqumigut ajoquseqqanikuugami taamaattumik suli tamakkiisumik Arsarsinnaassutsini suli ateqqinnagu taamaattumik utoqqasaani arsaqataaginnarallarpoq. Suu. Dennis normua aamma Nielsen. Kusanarami normua assorujussuaq. Dennis Nielsen. Qillaq Christiansenimut. Rasmus Christiansen periarfissarsioraluarpoq iluatsitsinanili. Kalle Rosbach, kingumukanneq Anders Kortsen, tassa Søren ulapinnaveersaaqqissaarput. Nallunnguup utoqqasaartai. Søren Kreutzmann qaangiilersoq Qillaq Christiansenip ajallugu orlutimmagu tamanna frisparkimik juunneqartinneqarpoq. Taannalu aamma ulioqqutitsinernut katersanut ilanngunneqarluni. Søren Kreutzmann isimmitsillaqqissorujussuuvoq, toqqaannaq iserteriarsinnaavaa misilikkaluarpaalumi. Aamma piipallallugu kinguarsimasoqannginnamik. Qaanaarmiut periarfissarsiorput, minutsit arfinilingajaat ingerlareersut. Qillaq Christiansen maannakkut Rasmus Christiansenimut, Rasmus Christiansen, Henrik Nielsen. Tassa Søren Kreutzmann arsaarseriasaarpoq. Sakatsilluni sakammagu maannakkut. Soorluuna assammini attorunara. Takip sakissaminik assermagu anisillugulu maannakkut sinaatungaaninngaanniit QSC arsamik aallartitsivoq. Qillaq Christiansen isertitseriarnermini uani iluatsitsivallaanngilaq. Taamatut ingerlaannassagunik una unammineq pissanganartumik naammassiartussannguatsiarpaat. Tassa tunuarsimangaatsiartumik inissisimallutik Nagdlunguup utoqqasaartai uani unamminermi aallartipput, tassa qeqqata tungaanut tunioraakkaangamik akornusersorneqaratik arsaq ingerlattarpaat. QSC-minngaanneersut Peter Frederik Olsen, Anders Kortsen isertitseriarmat periarfissaqarpoq, assersorneqannginnami. Taanna assersuineq pitsaanerusimasinnaagaluarpoq, tassalu Anders Kortsenip uani unamminermi isertitaq siulleq isertippaa. Qaanaarmiut periarfissarsiorput. Qillaq Christiansen periarfissarsiorpoq. Rasmus Christiansen, Dennis Nielsen. Rasmusip arsaq iluatsinngikkaat tunuaninngaanniit sakattarneqarsimasoq dommeri naliliivoq, taama sakkortutigunanngikkaluarpoq. Suu. Aamma Lilipu Paul Gustav Olsen illaannarpoq. Kisiannili annerusumik taanna aalajangerneq naammagittaalliutiginagu. Teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Tassa dommeriuniaraanni futsalimi aamma eqqumaffissarpassuunaramik kisitsisaqattaarnerit, målmandi tiguppagu kisitsinissaq, tassa aammalu indsparkini aamma taakkua eqqumaffissaarpassuupput, saniatigullu aamma sakattaasut assigiinngitsut sillimaffigisussaallugit aammalu oqarnitsitut kamperpaaluit unamminerpaaluit siggarfigereerpaat, taamaattumik kukkuluttullattaassappata tupigissanngilara. Rasmus Christiansen. Kingulliulluni arsaq attorpaa, taamaattumillu målip saavaninngaanniit aallartinneqartussaassaaq. Dommerit tikkuarnerat uani ersarinnerusimasinnaagaluarpoq. Paul Gustav Olsen periarfissarsiorpoq. Uanili Paatsooqatigiipput. Taamaalillutillu QSC arsaq maannakkut ingerlatsipput, minutsit qulissaat maannakkut ingerlasoq. Tassa nalunaaqutaq unitseqattaarnagu unamminerit aallarniutaasut sinneri pisussaammata. Taamaattumik piffissaq ingerlalertortarpoq, minutsit siuat marloriarlugit piffissaliunneqartut. Tunniuteriarneqartoq uani toqqarsuallaanngimmat Nagdlunguup utoqqasaartai arsamik ingerlatseqqilerput. Anders Kortsen, Søren Kreutzmannimut. Peter Frederik Olsen, Anders Kortsen. Qaanaarmiut saassussinerminni arpannerulersimapput malunnartumik arsaqanngikkaluarlutik paarlagiaallutik. Uani aamma takussavarput assinganik arpasaqattaassanersut soorlu aaku paarlaattut massakkut. Jes Nielsen nummer 10-mik kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq, taanna aamma sukkalluinnarpoq arsaatillaqqilluni, kisianni unamminermi siullermi singernermigut annernikuugami taamaattumik isersimasarnera killeqarpoq. Ilimini aamma pisariaqartinneqarluartunut inissisimaqataagaluarluni taamaattoq singernermigut ippigisaqalernera iligiinnut aamma ullornassaaq. Minutsit aqqaneq aappassaat ingerlavoq massakkut N-48 Old Boysit ataaseraqqallutik siuaqqasut QSC-kkut suli isertitaqanngitsut. Iserteriakkat toqqarsilluartut. Axel Siegstadip asserluaqattaarnikuuai unamminerup aallartisimaalaalernerani. Qaanaaq periarfissarsiorput. Tassa imminnut sungiukkiartuaarusaarnerminni aajuku arpannerulersimapput malunnartumik. Taamaalluni periarfissanilluni aamma Qaanaarmiut. Iserteriarnissaanut periarfissarsilluaraluarpoq David Christiansen. Suu aamma ukua assersuisut oqilavallaarunnaarnikuunerat eqqarsaatigalugu taamatut sukkassuseq aqussinnaasartik najoqqutaralugu arsamik ingerlatsisaqattaarunik periarfissarsiorsinnaalluarput. Suu. Futsali tassa nuannequtaa aamma taktiskiunermik annertoorujussuaq taktiskimik ingerlasarpoq. Paarlaanerit assigiinngitsorpassuit misilerarneqartarlutik aamma. Nuannequtaasa ilagivaat futsalip. Dennis Nielsen aleqatsiarsatoraana. Rasmus Christiansen. Minutsit 13 ingerlareerput. Målit napasuat eqquinnarlugu Dennis Nielsen isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Minutsit 14-issaat maannakkut ingerlavoq. Karl Rosbach. Siumut tunniuteriakkaminik iluatsitsinngitsoq aajuna aleqatsiarsatoraana talliminik arsaq attorpaa aamma målmandip tigoreermagu immaqa fordelsregel aatsaannguaq atorluaannarsimasinnaagaluarpoq taamaattoq unioqqutitsineq katersanut ilanngunneqaannarluni. Sorsuaq assersuilluarpoq marluunneqaraluarluni nummer 4-mik kiatilik. Tassa Rasmus Christiansen. Aamma malunnarpoq nissumiut ippigisaqalaaraluarpoq taamaattoq kissalluariaraangami aamma sukataarusussutsimik takutitsilluartarpoq. Minutsit 15-issaat maannakkut ingerlavoq. Dennis Nielsen. Aleqatsiaq. Rasmus. Joo. Tassa Arnatsiaq, utoqqatserpunga. Aleqatsiaq Kiserngorulluinnangajappoq aatsaannaq tunniuteriaraluara aamma. Qaanaarmiut periarfissaqallattaasaqattaarput. Aamma normu seksimik kiatilik Qaanaarmiunik isertinneqarpoq. David Christiansen. Rasmus Christiansen isertitseriaraluarpoq. Arsaq eqqorluarpallaarnagu. Minutsit ingerlarujoornissaat Nagdlunguup utoqqasartaasa sekundit ingerlarujoornissaat soqutiginerunnguatsiarpaat maannakkut målimik ataatsimik siuaqqalaarlutik. Karen Rosbach. Tassa Kalle Rosbach aappassaa arsaannaavaa taamatut. Aamma peqqutaasimasinnaanngorpoq qitini ippigiinnaavikkamiuk una unammineq aamma kissassernerminni takuara masaasiartittoq holdeqatiminik. Aamma kisianni ajugaarusukkamik aamma isersimatitaavoq. René Fleischer, nummer 14-imik kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Aleqatsiaq Satoraana, nummer 3-mik kiatilik tunniussereersoq maannakkut. Arsamik ingerlatsipput. Tassa taamatut tunuata tungaanut tunioraaterusaarnerat immaqa Nagdlunguup kissaatigisaasut pissutut oqaatigisinnaavarput taamatut tunioraaterusaarneq imatut isertitseriarnissamut periarfissanik ammaassisutut sunniuteqannginnami. Taamaattorli maannakkut Rasmus Christiansen misiliigaluarpoq. Minutsit pingasut sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut. Peqqissiivillutik N-48 utoqqasaat arsaq ingerlaterusaarpaat. Måli ataaseq annertunngilaq siuaqqaneq. Taamaattumik nukini immaqa sipaarlutik massakkut pipput. Aamma paarlaassillattaaginnaavipput soorlu assersuutigalugu maannakkut Paul Gustav Olsen anisimatikallarneqarpoq. Karl Rosbachilu orlutinneqarmat maannakkut Nagdlunguup utoqqasaartai frisparkertussaapput, taanna Søren Kreutzmannimut piukkunnartorujussuuvoq. Iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. René Fleischerip tunniuteriakkani iluatsinngilaa, taamaattumik sinaatungaaninngaanniit QSC arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Dennis Nielsen aasiit måli toraarluarlugit isertitseriaraluarpoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Tassa Axel Siegstad una unammineq assiilluaqattaarpoq unammineq aallartimmalli. Dennis Nielsen isertitseriarsinnaavoq, qeqqanooraluarpaa kisiannili aamma siumoorpallaalaarlugu David Christiansen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq isertitseriarnissaminut. Søren Kreutzmann, René Fleischerimut. Team timeout, Nagdlunguarmiut utoqqasaartaasa piumasarivaat. Team timeoutertoqarnissaanut piareertoqariarpat. Ungutaatungaani nakkutilliisoq John Møller siggassajunnarsivoq. Søren Kreutzmann. Taki qaangiingajaqaaq. Arsaq sinaatungaanut animmat team timeout taamaalilluni pisinnaanngorpoq. Minutsi ataaseq missiliuinnarlugu amigaataasoq muminnissamut. Mumereernermi qanorluunniit suli pisoqariaannaavoq, måli ataaseq futsalimi siuaqqassutigalugu annertugisassaanngilaq. Taamaattoq målit tungaanoornerusumik, siumoorniarnerusumik Qaanaarmiut soorlu tunioraannerusariaqartut Nagdlunguup arsaq sanimut tunioraateruusaarmassuk taamaalilluni Nagdlunguarmiut assersuisuinut taanna annerusumik ajornartorsiortitsinnginnami. Suu. Kisianni Qaanaarmiut arsarnertik imatut allanngorujussuartariaqanngilaat, taamaalluni immaqa iluatsissagunarsivaat måleriarnertik. Uku aamma utoqqasaat silatusaartumik arsarput suli. Arsaq kataannapajuttaqattaanngikkaluarlugu neqqissillutik ingerlateruusaarlugu. Søren Kreutzmann isertitsigalluinnaqqissaarpoq, kiap kingulliulluni attornerpaa. Qaanaarmiut kingulliullutik attorsimammassuk taamaalillutik sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup utoqqasaartai aallartitsinneqarput. David Christiansen periarfissarsiorpoq Søren Kreutzmannimilli assersorneqarluni. Peter Frederik Olsen. Karl Rosbachimut. René Fleischer. Søren Kreutzmannimut. David Christiansenimilli siulliuffigineqarluni. Sekundit 25 amigaataapput. Taamaalluni N-48 utoqqasaat arsaq tigoqqillugu. Jess Nielsenip aatsaannguaq Qaanaaminngaanneersup ingerlatsiniarnera iluatsinngimmat. Nagdlunguup utoqqasaartai nukinguteqaratik tamassa tunioraateruusaarput, sekundit tallimaannanngorput muminnissamut. Peter Frederik Olsen siumoorivoq, tassalu piffissaliunneqartoq naavoq. Søren Kreutzmann isimmitsinissaa sioqqutilaarlugu. Taamaasillutillu Nagdlunguup utoqqasaartai ataaseraaqqallutik siuaqqasut. Unamminermi piffissaliunneqartup affaa siulleq naammassivoq. Muminnermi oqaloqatigeereerpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.